Bia kä mal kä Nuer Online TV. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä ni diaal kɔn ti la ruacni ɛ liɛŋkä kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, ɛ ŋot kän kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, kä ji̱n bä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi subscribe kiɛ bi notification bell bi jɛ tuany. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 7 kä pay 7 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱ Gambela banɛ jɛ liŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Gambela tëë rik ti ŋuan ti tuɔɔk thi̱n. Ɛn mɛ bi kɔn kulɛ liŋä, ɛ ta̱a̱ dan ɛn lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ, ɛ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wuɔ̱ɔ̱r kiɛ kuŋ mi ca lat rɛy wec kä Gambela ce̱tkɛ mëë cia liŋ ɛn ɣöö i̱ kumɛ Gambɛl ɛ jɛn i̱ ba mal ba jɛ nööŋ kɛ wuɔ̱ɔ̱r kiɛ kɛ kuŋ. Ɛn ko̱ŋ ɛmɔ ɛn walɛ ca jɛ lat rɛy wec kä Gambela ɛ jɛn banɛ kulɛ liŋɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ lat kɛ jɛ kiɛ kɛ ŋun ci rɔ̱diɛn la̱r thi̱n ɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, ɛ kɛ go̱r kɔn ɛn ɣöö bi lɛr bi kɛn cu guäthni tin go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Gambela ɛn walɛ rɛy wec kä Gambɛl, rɛy wec kä Gambela ca ko̱ŋ ca jɛ lat thi̱n, ɛn ko̱ŋ ɛmɔ ca lat. Ɛn nɛy ti kɔn lat kɛ jɛ kɛ nɛy tin kɔn ti la officially kiɛ lat kumɛ ti la gaat Nuɛri tin cuc Nuɛri pinydiɛn. Ɛn ko̱ŋ ɛmɔ lat kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö bi mal bɛ bɛ rɛy wec kä Gambela. Kɛn lat kumɛ tin la gaat Nuɛri tin lät rɛy kumɛ kä Gambela, nɛy tin kɔn tin lat kɛ Nuɛri jiäk tet kädiɛn kɛn diaal cikɛ wä ɛn gua̱a̱th ko̱ŋ kä nɔmɔ. Ɛn gua̱a̱th ko̱ŋ kä nɔmɔ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö lat kɛ jɛ kɛ kui̱ malkä. Ɛ rɛy wec kä Gambela puɔ̱nydɛ thilɛ mal mi ci ni ben thi̱n kɛ ɣöö ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca thɔrbiɛl ca ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn täämɛ cɛ te ni kɛ pay. Thilɛ bath mi jiɛn mi wä kä Nuɛr zone kiɛ mi jiɛn mi wä rɛy Nuɛri. A ci nɛy ti kɔn te kä Nuɛr zone cikɛ ga̱a̱k kɛn wi̱ni, ci nɛy ti kɔn tin te kä Gambɛl cikɛ ga̱a̱k kä Gambɛl. I̱ kɛ kui̱ kä ɣöö ci Nuɛr cikɛ dee nhɔk ɛn ɣöö bikɛ wä kɔt kä bus station kiɛ Manaria kiɛ gua̱th dan la bath ni a kɔt kɛ thi̱n mɛn te dhɔr bɛr. Ɛn ɛmɔ, ɛ ci kumɛ Gambɛl, ɛ ci kɛn cu go̱r ɛn ɣöö bi kɛn gua̱a̱th bath ni bi kɛn ɛ gäk kä bi kɛn kot bi kɛn ɛ jakä ɣöö ci na bi lɛ kɔt. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Ɛn nɛmɛ mɛn nyuuth ɛ lo̱ŋ ɛn ko̱ŋ ɛmɛ lat kɛn ɛn ɣöö ko̱ŋ na ko̱ ba mal ba jaat ti wanɛ rɛy wec kä Gambela. Ɛn ko̱ŋ mɛ ca jɛ lat ɛmɛn ɛn Nuɛr zone kiɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ti la wi̱i̱ ɛ Nuɛri tin ti piny Gambɛl tin kɔn yan kɛ bä ɛ gaat Nuɛri. Ɛ ci kɛn ko̱ŋ ɛmɛ ci kɛn ɛ lat ɛn nyuuth kɛn ɛn ɣöö i̱ cuŋ na kɛ kui̱ malkä. Riɛk ɛ di̱t ni jɛn cɛ te kä Nuɛr zone cɛ te kä wi̱i̱ tin kɔn la wi̱i̱ Nuɛri. Riɛk ɛn di̱t tëë rɛy wec kä Gambɛla gua̱th dan ti gaat Nuɛri ti kɛ thi̱n. Kɛn ɛ diaal kɔn ti ci wä gua̱a̱th ko̱ŋ kä kɛ gaat Nuɛri. Ri̱wdiɛn kɛ gaat Nuɛri ti la officially kiɛ lat kumɛ. Nɛy tin kɔn tin kun a lɛ cuc pinydiɛn kiɛ nɛy tin kɔn tin cuc ni ciɛ manikiɛn rɛy wec kä Gambɛla kɛn nɛy tin kɔn tin lat kɛ mal ɛn walɛ rɛy wec kä Gambɛla. Dee thiec kula ɣöö nɛnɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi Nuɛri bi kɛn mal bi kɛn jaat no̱o̱ŋɔ kamdiɛn kɛ bɛr. Kɛ ɣöö bɛr kɛn kɔn la Nuɛri ɛ na̱kɛ kä pa̱nykiɛn tekɛ ni kä Gambɛla pa̱nykiɛn. Lɔ tekɛ rɛy kumɛ kä bä kɛ gaat Nuɛri in kɔn in tekɛ Gambɛla. Ɛn ɛmɛ nyuɔthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn gaat Nuɛri go̱r kɛn cär ti gɔw ti dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ala kɛn ɛ kɛn rɔ̱diɛn mat kä kumɛ mɛn da̱a̱n te kui̱ bɛr. Kɛ ɣöö bɛr cuŋ kɛn kɛ kumɛdiɛn kä Nuɛri bä dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kumɛdiɛn. Duŋni ɣöö Nuɛri kui̱ kɛn cuɔ̱ŋdiɛn da̱a̱n ɛn dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ jɛn mi li̱w kɛn kɛ jɛ ni ciaŋ. Ɛn ɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.